ndikhokelwe umama uChangana ndirhamendile nomama uChangana futhi ndingcokole nomama uChangana ngoku akuvuma okubana mandihlale kula kona ndiphume ndingazange uthi ndiyamazi umama uChangana. Njengamntu ke ongakwaziyo ukushumayela kodwa ndithe ndisawuzazi okokubana okanye ndisawuvuba iGildas zizawungena apha kwakho into ethi Ncumisa nefamily yakho. Ndandikhe ndabava abashumayeli ngenye imini besithi xa becacisa izibhalo lencwadi kaFilimoni besithi umhlawumbi wohlukaniswa nani okomzuzwana kuze nimzuze engaselili khoboka. Ndibava xa becacisa indima yobukhoboka Ncumisa nefamily yakho. Bathi xa beyicacisa xa ndimzoba umama uChangana kwintlungu ebekuzo ezantsi emhlabeni ndambona okokubana ubukhoboka bokudliwa zintlungu zenyama ugqithile kubo. Ndathi xa ndijonga indima ethi umhlawumbi wohlukaniswa nani umzuzwana ngoba singabantu abakholwayo siyakholwa okokubana noxa bebhubhile nje sisezawubazuza kwelinye icala becula ngamazangatshiyo bengalambi futhi benganxanwa Ncumisa engelilwi ikhoba umama uChangana lo utyipilisi Ncumisa xa simzuza kwela cala uzabe sisidalwe sitsha ukuphumla bakuphiwe bayohlala bonwabile ugodukile umamakho uya kula ndawo ebesebenzela kuyo. Brother Salukazana usebenzile umama uChangana enkonzweni akho sikroko ngokumka kwakhe Ncumisa akho ndizawubangela okokubana soyike uthetha ngomamakho ngoba uyisebenzele indawo ayaziyo okokubana ekugqibeleni ekupheleni kobomi kufuneka ebhakishile wagoduka. Godukile sizawugoduka nathi qha ixesha lethu asikalazi sulezo nyembezi ngoba into zokuqala zidlule Ncumisa ngoba umulila each and every day umamakho esezinhlungwini eqaqanjelwa ude uthi wena xa uthetha uthi unamaxesha sisinono okokubana angakwazi ukuthetha efowunini athadinwe kodwa uThixo wabona okokubana kufanelekile xa ezawungena eJerusalema angamshiyi umama uChangana. Basondele uYesu basondele uYesu bantu kuve kahle bhuti ndiyaxolisa kodwa uthi uYesu uyasondela xa yabona ii-emotions zethu uyasondela uYesu xa yabona okokubana asinathemba limbi sijonge kuye angena uYesu singamboni kodwa abe phakathi kwethu uYesu. Sondela uThixo kwamanhliziyo zityungileyo futhi ke ngoku sesondele funeka uthi xa ungamva uthi kanti uYesu uyandibona xa ndilila umkhwaze ummeme umbize uthi ngalo mzuzu idirection Thixo kuwe. Yasondela uThixo xa ekubona Ncumisa uziphakamisile izandla uthi ndawuthi ndakudinwa akuphela amandla omzimba uthi ndiziphakamisa izandla uthi ndiwamkela amandla kunye nefamily yakho asizukunenzela nto nguThixo yedwa ozawupholisa inxeba ezinhliziyweni zenu kwaye nguThixo yedwa ozanithwalisa lo msebenzi. Akunamsebenzi manje. Mna ke umama usekhona. Ndoyika mkhaya. Ngoku ndimdala ndinabantwana. Ndayoyika lephe.
Ndayoyika. And I don't think there's anyone that is prepared for ushiywa ngubaba. Ingathi xa beyincokola bathi xa kushiywa ngutata kungcono kunomama. Ana experience bhuti. Kodwa ngokubana singabantwana benkonzo siyayazi uThixo uyasondela ngenelele phakathi kwethu kuthi nokubana bekungekho direction uThixo aveza direction. Cha into ekufunekayo thina kukumana ifocus yethu ingabikho kwimpithizelo ezakhe zabhudisa uMarta ngenye imini. Kufuneka into kubana simeme yena ngene nathi ngoba uThixo wethu ulindela ukuthi sim-invite angene nathi enhlungwini. Ewe bathe bashumayeli amadinga bababona bekude bawalangazelela bavuma ukubana bangabasemzini singabasemzini futhi.